Dia di awe, dus di 6 di juni, ta un dia religioso pa nos. Nos ta recorda e dia aki pasobra hopi aña pasa un di profetnan di Sikhismo, bo ta wak e simbolo akinan, esaki ta un religion, e profet a sacrificia su mes pa scapa otro hendenan bida. Anto nan a pone e profet den awa cayente, anto asina el a muri. Y tambe e dia aki ta un di dianan mas calor, di mas calor di mundo. Dus p'esey nos a tuma decision pa parti e bebida, dus nos tin Sprite, Coca-Cola, nos tin awa tambe. Anto e hende cu ta pasa, nos ta parti. Nos ta haci esaki tur aña, nos ta haciendo esaki 6 aña caba. Nos ta biba aki na Aruba como casi 5 aña, anto ami y mi casa nos a pensa nos ta bay duna Aruba algo back. Anto esaki ta e forma. Ja, nos ta hopi contento pa haci, ta ami y mi casa cu ta sponsor tur e event aki. Nos ta sinti hopi contento, anto cu yen di amor nos ta haciendo. Nos ta sponsors nos mes ta haci, ami y mi casa, pero nos tin un grupo di hende cu ta yuda nos pa parti e bebida, nan si. Anto tur ta haciendo como por nada. Nos ta aki nan di 8 or mainta te 5 or mas o menos atardi.